Amaizi aga gamazireho obukaikuru rwenda omu sente za Uganda gaatongozibwaho eriizooba omu muruka gwa Bwanika omu gomborora ya Kicwamba omu disiturikiti ya Kabarole. Okumara obwire buraingwa, abatuura nibagira ngu batwire nibataaha amaizi g'okukoresa omu maka gaabo kuruga omu bidiba hamwe n'enyanja, ekibaire nikiteeka amagara gaabo hamwe n'abaana baabo aha rutezo rw'amaani. Tube twine ebiziba okwifo abe nagera kugwamu muno abaana kyonka hati obu twasabire batuletera ganu amaizi ag'enguudo hati ebiziba ebyaifo tukyaletayo saaha zinu. Tube twine n'omurikondo okwifo nagwo saaha zinu nukwo amaizi ganu ag'orushozi gatakwija nituleeta nituleeta murikondo. Itwe nka Bwato twine obujunanizibwa bw'amaani muno kurora tutakutunga amaizi kandi turi haihi n'ekiijongo kandi disitansi egi eraihireho muno kurora nituhikayo. Amaizi nigatutalibaniza muno tukaizira kunu aha ruguudo kurora twagaihayo. Ebyaro 14 nibyo biraganyirwe omu maizi aga kandi bakuru ba disiturikiti egi nibagira ngu hariho n'endiijo nteekateeka ey'okugateeka n'omu byaro ebindi ebitakatungire. Kiro kinu sikiimu enu twagikwasa mu butongole aba Mid Western Umbrella, emu ha umbrella organizations omu ihanga linu mukaaga, hansi ya Ministry of Water and Environment okurora ngu abantu batunga amaizi in a more sustainable way, amaizi agarukugumaho kandi gakahereza abantu bakakora operation and maintenance. Ekitongore kya gavumenti ekya Mid Western Umbrella nikyo kiraabe kiine obushoboorozi obw'okureeberera amaizi aga. Okwongezaaho obwecumi omu maka gaabo, kurabulika yagira latrine rundi kyekyoroni, yagira akatandaaro ak'okwogezaaho, yagira eryogero kandi n'eka yaikara eri nungi. Nitukimanya ngu ekicweka ky'endwaire ezitukizire kugira omu ihanga linu nikiruga mu kunywa amaizi amabi kandi amaizi agatakozesiibwe kurungi. Emyaka mukaaga ehingwire disiturikiti ya Kabarole ekatongozaho eki yaayetsire Wash Master Plan ahu yaataire enteekateeka z'okugyenderaho okureeba ngu omwaka 2030 gwaza kuhika abantu boona omu disiturikiti egi babe baine amaizi marungi. Kuruga omu mwaka 2018 2030 tunihira ngu omu mwaka 2030 abantu ba Kabarole 100 ha 100 tukuba nibasobora kunywa amaizi amarungi agakuruga ha taapu hatali ag'okutaaha omu iziba rundi ki omu kiijongo. Tuli mu mwaka gwa mukaaga mu master plan enu kandi saaha zinu tuli ha bucweka 85 ha 100 bw'abantu abakutunga amaizi amarungi mu district. Obwire obumu tugamba, ah, itwe obujune bwaitu bwakora ki? Bwahwaho. Amaizi tugatungire, taapu nzizo, so obujune bwaitu bukozire ki? Buhwaho. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.